Krama Desa Pakraman Sukawati Gianyar, yuni semeng ngamargiang upacara melasti ka Segara Purnama Sukawati. Melasti puniki pinaka dudonan karya padudusan agung, Segara Kertih, tawur balik sumpah agung, mupuk pedagingan ring Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, Sukawati Gianyar. Panyiuan krama Desa Sukawati nyarengin pamargin upacara melasti sane kamargiang ring pasisi Purnama Sukawati. Samian dudonan pamargin upacara melasti prasida margi antar, sapisanan taler kamargiang bakti pakelem nganggen sarana walungan marupa kebo. Manggala pangempon Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk Sukawati Made Suka Idep maosang, wenten sawatara 13 subak sane mingkupan ngempon pura irika. Dane mapangapti mangda pamargin karya prasida margi antar labda karya, napi malih jinah sane sampun kapupulang kantun kirang saking panglaca-laca panelasipun. Punia saking krama majanten banget kaptiang pinaka jatu ngremba pamargin karya agung puniki. Pon Subak Gede Sukawati terdiri daripada 13 subak, nika wenten tanah duene ring pasubakan Gede Sukawati kirang langkung 404,25 hektar, terdiri dari 800 bit. 800 bit puniki setiap bit gumanti maturunan 1 juta. Titiang bermodal dengan karya sane ageng puniki wenten dana 800 juta rupiah. Nah, tuanan puniki pamarginyane ageng karya puniki wenten di ARB-kan indik pamargi puniki wenten nelasan 3 miliar. Ketua Bidang Upakara I Nyoman Oka maosang, karya puniki kamargiang santukan sadurungnyane naenin wenten bencana sane nibenin jagat Bali. Antuk karya puniki kaptiang prasida mawasana majeng karahayuan jagat Bali. Abjagat kadi mangkin akeh wenten pancabaya nika mawinan wit sangkaning wenten yadnya puniki mlepeh kadi jagate mangda sida jagate kicen karahajeng rauh sadagingane mangda becik sareng sami. Boya ja untuk riki manten taler ring Bali pada khususnya mangda slamet rahajeng. Ketua Bidang Dana dan Organisasi, I Made Sarwa ngaptiang, mangda krama Hindu ring dija ja magenah nyarengin ngremba pamargin karya, riantukan Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk nenten druen krama Desa Sukawati kemanten, nanging wantah sungsungan samian krama Hindu. Sejahterakan umat. Nah, sekaligus karena pengempon di Sukawati adalah krama subak, bagaimana dari hasil yang didapatkan di kemudian hari dalam pelaksanaan pertanian mampu mensejahterakan petani itu sendiri. Puncak pamargin karya wantah ring tanggal 30 Januari, taler jagi karauhin antuk Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, wiadin uleman sane tiosan. Jaya Kesuma, Bali TV.